Lai Siangtho sungah i et ciang lukham nih kimu hi. Khat i lukham pen bang hiam cih leh Jacob i lukham ahi hi. Jacob pen a pa thupha a ngah khit tak ciangin ah a sanggampa Esau in thahlup sawm ahih manin ah sanggampa thah nading pan lau lua in ah tai in ah a tai a le Luz tung in ah Luz a tun tak ciang khuazing ahih manin ah cimawh lua ahih man tua lai-ah amah giak in ah gam sungah giak hi. A cimawh ding dan maw? Ute naute, nang i cimawhna bang hiam? Na lungkhamna bang hiam? Jacob bang lungkhamna a tuak nai lo tam mahmah lel ding hi hang. I lungkham mahmah i cih hang hih pa zah a lungkham nai lo ding hi hang. Amah pen bang ci, a sanggampa in that ding hi ta i ciangah lau lua in tai vingveng in a tai a le bang ci, gam sungah tungin tua gam sungah giak in ah a giah tak ciangah aman bang lukham a zang hiam cih leh suangtum zang hi. Halleluiah. Hih suangtum in bang etsakna hiam cih leh Jesu etsakna hi hi. Amah pen Jesu tungah na kingah kha ahih man zan a lup tak ciangin ah vantung mite kahto tuaksuk in ah Topa in hopih in ah Jacob pen thupha pia mawk hi. Tuni in ah nang i nopsakna, nang i na kingakna, nang i na lungakna bang ahi hiam? Jesu tungah na kingak kha hiam? Na nuntakna kisittel kik in. Jacob mah bangin ah na kingakna, na nopsakna biakinn sung hi a, na nopsakna Pasian min phat hi a, na nopsakna Lai Siangtho sim hi a, na nopsakna in ah thungetna, Lai Siangtho simna, Pasian maipha zonna hi nak leh Jacob mah bangah Topa kiang pan hong pai thupha Topa in pia ding hi. Halleluiah. Tua ni-in ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I vekin ah khut beng na tawh kipsak ni. Halleluiah, halleluiah. Tua in ah a nuntakna sang kha hi. Nihna kua i lukham kimu hiam cih leh Samson i lukham kimu hi. Samson i lukham bel nak nop lua. Delilah i phei tungah kingam hi mawk ahih ciangah Delilah in ngek bawl lua, U Son, na gim lua hia? Nang bel hat taktak ci mate, ci kei. Ngek bawl mahmah, nuam mahmah. Delilah phei tungah kingam hi ciat a lawm in a sam khawng zutsak. Na hatna na thusim bang hiam ci banban a dawngdawng. Tuni in ah nang i nopsakna bang hiam? Biakinn nangawn tung zo lo in ah leitung nopsakna nuamsa na hi hiam? Ahih kei leh sai tuamtuam a pai in na sum a mawk beisak pa na hi hiam? Kisittel in. Samson pen Pasian in ah Israel mite saltanna pan a a honkhia ding a Pasian teel hi napi in, ahi zongin ah ama lungakna pen koi lai na hiam cih leh Pasian thu sung na hi lo in ah leitung a Delilah i phei tung pen ama lungakna ahih manin ah a tunna a nuntakna a khanggui zong kizom nawn lo in ah a khanggui bei in ah Samson in ta nei cih pen Lai Siangtho ki-at lo hi. Khansih mawk hi. Nute pate, ute naute, khangnote, hih lai-ah kong it Zomipihte, na nopsakna bang mun hiam? Kisittel in. Leitung nopsakna hi leh maw, na khansih lel ding hi. Lai Siangtho in bang ci? Putekte samkangna in a cihtakna tawh a tha lo ci mawk ahi ve. Teek dong nuntakna cih khong maw, siangtho nuntakna, mana nuntakna i nuntak mana Topan hong khansausak ahi ve. Mawhna thaman in sihna ci hi ven. Tuni-in ah na phawk dingin maw, na nopsakna Pasian thu sung ahih kei leh leitung nopsakna, zu le sa sung, sai tuamtuam sung, ahih kei leh numei a tuamtuam tawh lengkhopna nopsakna na hih leh Samson mah bangin khanggui bei in ah na nuntakna bei ding hi. Tu-in ah a hun om lai kisittel in. I Lai Siangtho in ah na mai-ah nuntakna le sihna ka koih hi. Thupha le samsiatna ka koih hi. Tua ahih manin na nuntakna ding un nuntakna teel un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa lam nong kihei nak leh Satan gam hi nawn lo in ah Jesu singlamteh sungah hong zawhsak sate ahi hi. Ei gam hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei gam hi ta ahih man leitung a nuam a sa dingte hi hi. Leitung nopsakna a zang dingte hi hi. Leitung hauhnate a zek dingte hi hi. Bang hanga Khristian hi in zawng ding hiam? Habakuk in bang ci? Why the righteous suffer, Lord? Topa, bang hanga na mite in haksatna thuak? Na nuntakna maw, Lai Siangtho in bang ci? Amaute mawhna pan kisik in. Amaute mawhna ka maisak ding a, halleluiah, a leitang uh ka hoihsak kik ding hi, Topa in ci hi. Tuni-in ah Topa in na mai-ah na teel ding a nih hong koihsak hi. Nang koi zaw teel zaw ding na hiam?